Ndai htawn shalai na mungga aga baw gaw, Yesu Hkristu hpe mada azi yu ga, shi hpe kamsham nga ga. Yesu Hkristu hpe mada azi yu ga, shi hpe kamsham nga ga, ngu ai ga baw re ai. Chyum mungga, Yawhan a laika daw kaba 3, kaji 14, 15, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12 kaji 1, Shakawn Kungdawn 25 kaji 15. Ndai hpe hti na re. Mawshe gaw nam mali e lapu hpe sharawt da ai zawn, Masha Kasha hta kamsham ai ni nlang hte gaw, htani htana asak lu la hkra, Masha Kasha mung sharawt da ai hkrum na ra ai. Dai hpang, Hebre masha ni kaw shagun dat laika, 12 kaji 1, ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw, anhte hpe sumwi zawn wang kawan da mi ai majaw, anhte mung numdaw numdan re ai let nlang hte hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hte jahkum shatsup ya ai wa Yesu hpe azi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang lai rai gat shadu wa ga. Shakawn Kungdawn 25 kaji 15. Nye a myi Yehowa hpe tut tut ayu nga ai rai nna, shi nye a lagaw hpe sumgawn hta na shaw la ya nngai. Shinggyim masha law malawng gaw, mungkan ga na ru yak tsin-yam, shoi hpa shoi rang hkrum hkra ai aten, myit li hkyi ba hkrum ai aten ni hta, kawsi hpang gara matsan mayan hkrum ai aten, ja gumhpraw yak hkak ai aten, machyi makaw kaba hkrum ai aten, tinang a kashu kasha ni shaga madat lale, nang hpan lu sha sha ai aten ni, tinang a magam bungli hta e hkrat sum ai aten, mung masa hpyen masa, yak hkak kyin dut hkrum ai aten ni hta, Karai Kasang hpe mala mali rai chye ga ai, Karai Kasang hpe hpyi jahtau na n dum chye ga ai. Tinang a machye machyang, myit nyan hpe madung tawn nna, manghkang hpe hparan na shakut chye ga ai. Tinang kam ai manaw manang hpe kamhpa nna, hpaji hpyi, karum hpyi rai chye ga ai. Nkau mi gaw ndai manghkang hpe tawt lai lu na matu, koi kau lu na matu, chyaru tsa nang hpan lu sha, lu sha rai nna, tinang a myit shapyaw, myit shadik ai lam galaw chye ma ai re. Ndai lam ni gara mung tengman ai mahtai hpe n lu la ma ai. Yesu Hkristu hte Karai Kasang chyu sha, anhte hpe jaw ai tengman ai asak hkrung lam a mahtai, anhte hpe jaw lu nga ai re. Yesu Hkristu chyu sha, anhte hpe yubak a tsin-yam kaw na shalawt lu nga ai. Chyum laika hta sakse law law anhte mu lu ai. Sakse, Chyum laika kaw na lahkawng sum daram ngai tsun mayu hku re. Langai gaw Israela amyu masha ni Egutu mung e mayam yam nga ai ten hta, ru yak tsin-yam shanhte hpe zingri zingrat amyu myu hkrum nga ma, shani tup tup bungli galaw shangun ai, adup kayat zingri ai, sat kau ai, ndai zawn e tsin-yam shanhte hkrum hkra ma ai re. Dai shaloi shanhte gaw Karai Kasang hpe hpyi jahtau ma ai. Karai Kasang mung shanhte hpe matsan dum nna, Mawshe hpe shangun dat nna, hkye la na magam udi galaw sai. Shinggyim masha n-gun atsam nyan hpaji hku nna, ndai zawn e ru yak lam kaw na lawt na matu n loi nga. Egutu hpyen hpung gaw manu mana n-gun ja ai hte, shanhte up hkang masa ni grai ja ai, grai ngang kang ai, rai nga malu ai. Shinggyim masha hku nna, ndai yak hkak lam kaw na lawt na matu n mai byin ai daram re ai. Rai timung, Karai Kasang shanhte hpe shalawt sai. Tinang a sagu bainam hte sutgan ja gumhpraw manu dan ai mahkra mung shanhte lu lawm mat wa nna, Egutu mung kaw na pru mat wa ai chyeju shanhte hkam la lu ma re. Lahkawng hku nna, kawa ga n madat pyaw len hkawm ai wa re brang, shi hpang jahtum e tsinyam tsindam myit ru yawn hkyen kawsi hpang gara matsan mayan kaba shi hkrum ai. Ndai tsinyam tsindam kaba hkrum hkra nga aten hta, shi myit malai lu nna, kawa hpang de shi bai nhtang wa shaloi she, myit masin a ngwipyaw simsa lam, shim lum lam hpe shi hkam la lu sai re. Nambat masum hku nna, Israela amyu masha ni Hkanan hkrun lam hkawm sa ai aten hta, kalang lang lusha taw matsan ma ai, pu ba ai lam shanhte hta nga ai. Dai aten ni hta Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang hpe mara shagun gumlang rai ma ai. Karai Kasang shanhte hpe dai daram tsawra nna, Egutu mung kaw na hkye ai mawai shaw la ai chyeju hpe shanhte malap ma. Dai zawn gumlang ai majaw, Karai Kasang gaw wan lapu hpe shabyin dat nna, shanhte law law hpe kawa sat kau masai. Shanhte gara hku mung n manga kau lu ma ai. Hkrit tsang shara kaba hpe shanhte hkrum ma ai re. Dai shaloi shanhte Karai Kasang hpe hpyi nem tawngban ma ai. Karai Kasang Mawshe hpe magri lapu sharawt da shangun rai nna, dai magri lapu hpe mada yu ai ni, ndai wan lapu a hpyen kaw na shanhte lawt lu ma ai. Karai Kasang shanhte hpe hkye mawai la sai re. Karai Kasang galaw lu, shabyin lu ai, shalawt lu ai sakse ni rai nga ai. Karai Kasang galaw dat, shabyin dat ai hpe kadai hpa di lu na ta? Hti lai wa sai chyum ga ni hta, anhte hpe hkye shalawt ai Yesu Hkristu Karai Kasang hpe kamsham nga na lam tsun da ai. Yawhan a laika daw kaba 3 kaji 14, 15 hta, Masha Kasha ngu ai Yesu Hkristu mung sharawt da hkrum na lam, shi hpe mada yu, shi hpe kamsham ai ni htani htana asak lu la na lam, Yesu tsun da ai. Hebre 12:1 hta, makam masham a npawt nhpang rai nga ai Yesu Hkristu hpe azi yu let, shawng lam bandung de gat shadu na lam tsun da nga ai. Shakawn Kungdawn 25:15 hta, Dawi gaw, nye a myi Yehowa hpe tut tut ayu nga ai rai nna, shi nye a lagaw hpe sumgawn hta na shaw la ya nngai, nga nna tsun da ai. Dai ni anhte a shawng lam, hkrun lam hta pat shingdang ai nungdaw nungdan, ru yak shoi hpa kaba anhte law law hkrum dup nga ga ai. Lam masum gaw, nang hpan lusha manghkang, hpyen yen manghkang, mung masa sut masa manghkang ni rai nga ai. Dai hpe anhte dai ni n lu hparan, dai kaw na anhte n lu tawt lai lu nga ga ai re. Sumgawn hte ahkyen dagup ai zawn, anhte hkam sha nga ga ai. Dai hpe anhte n lu hpyan, n lu yan kau ai hkun na anhte hta byin taw nga ai re. Karai Kasang a chyeju hte sha n rai yang, anhte ndai lam kaw na lawt lu na lam n nga ai. Rai timung, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni re. Karai Kasang gaw ndai numdaw numdan, ru yak tsin-yam kaw na, anhte hpe teng teng hkye shalawt na re. masha a matu ndai tsinyam ni kaw na lawt na matu, n loi ai, n mai byin ai, rai timung, Karai Kasang a matu loi la nga lu ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham ai Israela ningbaw ningla ni, Israela amyu masha ni hpe Egutu mung e mayam jam ai kaw na, Babulon mung e bawng dung ai kaw nna mung, Israela mung, Hkanan mung de du ai hpang, ndai Hpilisti hpyen ni, Hkanani hpyen ni hte kaga ni, Israela amyu sha ni hpe zingri zingrat, roi rip, mare ni hpe wan nat kau ya, dai hku nna jahten sharun ai kaw nna mung, ndai Israela amyu masha ni a ningbaw ningla ni, Mawshe, Yawshu, Dawi zawn re ningbaw ningla ni hku nna, Karai Kasang a n-gun atsam hte woi shalawt sai re. Hpungdim hku nna, anhte dai mauhpa n-gun atsam rawng ai Hpan Madu Karai Kasang hpe lu la ai kashu kasha ni anhte rai nga ga ai. Shi chyu sha anhte hpe yubak tsinyam kaw na mung, n hkru n shap lam, numdaw numdan lam yawng kaw na mung, shalawt lu, awng dang shangun lu ai Madu re, shi hpe anhte kam ra ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang hpe malap kau, tinang a akyu tam, lagawn lamawn re ai hku nna asak hkrung nga yang, anhte gara hku mung lawt lu na n re. Ndai lam hpe anhte sadi ra ga ai. Dai majaw, amyu masha ni yawng hte hte ningbaw ningla yawng hte e hpung shingkang rawng ai Hpan Madu Karai Kasang chyu sha anhte a mahtai re ai hpe anhte chye na myit dum nga ga. Shi hpe mada yu, shi hte matut mahkai kamhpa let, tinang galaw ang ai magam bungli hpe shachyen shaja nga ga, ngu mungga hpe htawn salai nngai. Karai Kasang anhte yawng hpe awng padang jaw u ga law.